Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 12 de Between Us, uno de cuatro basados en el libro. Quiero escucharte tocar la guitarra, ¿ahora? Oye, no tengo guitarra, en mi cuarto. Tin se puso de pie y suspira. No tengo la llave de la habitación de Gia, la guardé en tu mochila, en el bolsillo delantero. Oye, Tin abrió mucho los ojos, apresurándose levantó su bolso y lo abrió para ver. Tonto, realmente está aquí. Date prisa, quiero escucharlo lo antes posible. Al final, la persona que no pueda dormir se levantó involuntariamente y camina lentamente hacia una habitación familiar. Tin afina la guitarra por un tiempo y luego habla con el dueño real que no puede tocarla. ¿Qué canción quieres? Cierra los ojos en agosto. Tin se detuvo, frunció un poco los labios y miró a la persona. Gia. Yeah. Pigwin sonrió levemente. ¿No quieres tocar? ¿Deberías llorar para poder escucharte tocar? Cierra los ojos, cariño, para que puedas dormir ahora y descansar. Cantaré una canción de amor para que puedas dormir justo antes del amanecer. Cierra los ojos, cariño, no hay nada de qué preocuparse. Deja toda la carga que llevas ahora. Deja que el mundo pase en sueños. Si solo supieras lo importante que eres, si solo supieras que hay muchas personas que te aman, si solo supieras que están dispuestas a hacer cualquier cosa para que encuentres la felicidad. Pigwin mira a la persona que está recostada contra una almohada en silencio. Sus ojos están cerrados. Él llama suavemente y espera a que se escuche un ronquido suave. Dulce sueño, chico travieso. Cierra los ojos, querido. Termina aquí. Tu camino desde muy lejos. Solo toma mi mano y cree que este gran amor te alcanzará. Otra escena. ¿Crece en el hilo rojo del que hablamos antes? Win pregunta a la ligera. En la tienda de Shabu se habla sobre el hilo rojo y los mitos que existen en algunos países, y donde según estos mitos el hilo se ata desde el dedo meñique hasta el tobillo del pie y en la muñeca. Tim frunce el ceño y piensa, ¿la historia sobre el hilo rojo y el alma gemela? Sí, ese, lo creo en parte, si eso es cierto sería divertido. Lo dudo, dijo Pigwin, y esto hizo que tin mirara hacia arriba con duda. ¿Por qué? Solo ese hilo fino es suficiente. Si tiramos un poco de él, se romperá, dijo Win mientras actuaba como si tirara de un hilo. Ups, ja ja ja. El oyente se ríe. Gia parece hablar en serio. Gia, maldita sea, no eres para nada romántico. El hilo del alma gemela no es algo tan frágil como crees. Oh, solo digo la verdad. A veces el hilo rojo tendrá un tirón extremo y se romperá. ¿Porque el alma gemela se ató con algo tan frágil? Él simplemente no lo entiende. Tim negó con la cabeza mientras ordenaba el equipaje y lo empacaba. Luego se volteó y le extendió la mano a la persona mayor. ¿Qué? ¿Me quieres acariciar? Win lleva su barbilla en la mano de Tim. Tim sonríe de inmediato. Eso no es. Mano, mano, dame tu mano. Espera hasta que la persona mayor extiende su mano. ¿Qué pasa con esto? La cuerda de cañamo, un hilo grueso, ahora se ata a la persona que duda. El equipo de puertas abiertas ahora se ha convertido en un hilo rojo del destino. Aunque no es rojo, esto no se romperá fácilmente, ¿verdad? Después de todo, es un hilo grueso. Tin tira ligeramente de la cuerda y está orgulloso de su fuerza. Win mira fijamente la cuerda en su muñeca y sonríe. Aprovecha la oportunidad de que Tim no se ha puesto al día de la situación, envuelve la cuerda alrededor de la cintura de Tim y tira de ella hasta que el más joven se estrella contra su amplio pecho y arruga su rostro.